teman-teman, jumpa lagi dengan Gadil dan Jesse. Kali ini kita akan jalan-jalan bersama Cleo. Tuh Cleo itu. Halo Gadil. Jesse, halo Jesse. Kita mau jalan-jalan guys. Oh no. Kameramen kesini, kameramen. Airnya jernih sekali airnya. Hah? Airnya jernih sekali. Sini Jess. Nah, sini loh. Halo guys. Bruh. Enak gas gas. Woi, dilas. Halo guys. Seru banget. Okay.